Kubor nakaslem jong udawsan Hima. Kibor Penyat District jangka West Khasi Hills, haka kak santarik ubenai naitung arja arpuai, kila penlong ya kejikanra, ya barok ki kali kamai, bat kidukan, kibedan hapok kasar nongstan, banlap haka baidai, bat kajing betha, banta ya kakentin, vaccinated but not vaccinated. Katai kejikanra jangka Bor District, kadai hadian Board Deputy Commissioner ke West Khasi Hills, ubat tilingwa, IAS, ulapan benapat ba, bakat kum ka hukum jangka yang besar badan berom, ke High Court, jangka Meghalaya, haka alpulai terik benai jeliu, aljar pui, ula betha babarok kidukan, ki Jakarta, ki taksi kamai, ki otoriksha, ki maxicab, bat ki bus, ki dia benta haka jaka ke bapau sena, ia ka contain vaccinated. Lada ki ladapan ayah ketika, but not vaccinated, lada ki 4 pendap. Uba HK Thaba, MCS, West Khasi Hills, haba keren haki notok kubor, ulang, bahaka ni kajing pelong, ia kajing kendra. Kebas ngotanat kalong, babun kidukan, bat kikali, kilabot ya ke ay, kabaladap ban betha. Là ai cái cái platform nào mà người nhỏ vẫn tin sai chỉ phải bài cái ấy cái ba như lệ checking mình ta xin thì cũng bằng tiếp hi ba cái yang besar cái badan buram jang ka jela jungi ka Meghalaya High Court kalau ai cái này cái hukum nào do ka apply cái na jeliu ba baru ki commercial establishment abang mesti dukan badi dindri ba ki commercial division kali kamai ide banta ya ki sticker Lada ki ada dia ke injection ini ban ai ini ban tak kita betul vaccinated bagi tu ke bam pada ya kan ke injection covid ini ban to ini ban tak ya kasih lah ha yang ini bangile ya kan ka surprise checking ke kalau ke ba sotonat bat ka ba pinslor ini bangila babona ki dukan hi bat ki ne ki kali kamai ila ke Khia ya la ke jong ka Khia bat ki lata ya kini stickers ki ba to vaccinated but not vaccinated. Di kani ka aibor ka ina simingi bangin bangin sakri susu ipai ba. Di kawai ka jingkentu ya kipai ba jing kinong session jang ka nong December kawai ni kentu ya borok tu ki baladap khas nyam seneng. Baki day ban lek ban yo ya kani ketika covid nang bakan ai ka mek ka phat ka bokoy bakya bangin ai ka lajing ya da na kani ka covid ka balakta ya ka per table kawai ba ya ka jala jungiro ti komba kalong mantahi kane ka vaccination hakane ka district jungi kadang duna bha kadang poitang komba like way person ti nangni smat ngila pholong yakini ki awareness campaign shaki snong shaki center of fair ki yoki han tan pen slowly ki fight ba bakin le yakane ka vaccination ti katum ka hukum mangilayo na ka yang besar badan buram kala ai haka dak order ba unu brio pamle ya kan ka vaccine ide ban submit ya kan ka covid test report malak sposi dia kan long ka jingdo nong ka background ya kini ka nong song dukan ba ikinong nya kali kamai lada malak sposi ki haban ya kan ka test balada la ba ki covid positive ki haban song quarantine hasafi ki kindo ya ka kamai ka jingki si nakata daw nakalyang ka office BC ikintu ya kipay ba ng sesyon baro batin le ya ka vaccine kanang ba inwanra ya ka jinsngan haka district jungi ba baro kinlang ki ba kai bakya ba sasising in sala ban plebeng ya ki yoki hat ya kamay ka ji ya ki yang mane ba kumjuro ngila ban plebeng no ya ki school baro ka district babun hinaki kali ilata ya ki sticker vaccine andai idon ro kato kane ki ba khamta tingila shikentu yaki ba kidi banle shaki cyber cafe banle print yaki sticker vaccinated non vaccinated imantang in continue ya kane ka jingde checking baladang ilap yaki baki le persya tingimban si bandan kuna yaki katum ka Meghalaya Epidemic Act 2020